Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Bismillahirrahmanirrahim. The Arakan Kalarai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zannor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli ore. Yián tokkán video clip, Borma military, Borma military maze Rohingyar fuain loi de, Rohingyar fuain ó eçe asé ya. Eçe zibá hotá hoór, íte Borma hotá hoór, lekin koum ki koum hoói de no fari, añáttu Bormát dile no lar. Ar hotá ibár tará. Baral, eçe tarík leká asé de January 1 mac 27 tarík 2025. Lekin yián tarík lekí de e taríkot no yián. Añí buzí de yián bout agor aró. Military ze taríkor maze, buzí de maze de asé, dóri dóri ore Rohingyar fuain ókkolore military golar, kissú zagame golar, yar video clip óit fare. Baral, yián eçe zibá ei military hotá hoóra, itar hotáttu mani Rohingya ókkolore aró ducmon banai don. Mog bagi, Mogor loi Rohingyare aró ducmon banai don. Hotá endilla mi ki hoór itar hotá. Eçe ki hoór to hoi faro na. Budirongor maze, kissú zagame maze loiye de Rohingyar fuain, kalla kanau hoór wa. Iti Musolman uddá no hoór, Muslim uddá no hoór, kalla hoór hoór. Kalla ókkolore hoó de, kissú zagame loiye de. Kalla ókkol híin diyore hoó de, añára Budirongor ite dehár, hoó de iína Mogor gór ókkol furai diye de. E kalla ókkol híin diyore, Mogor híin añára e military buzir order, buhumor order, hon, train amar order, eçe lam hoór iína, idun lamar no zair. Itarar order diye, iín furai dibolla. Tóile Mogor gór ho házar furai diye, ite direct adot hoór wa. 5000 no hodún hoiye mala Mogor gór dase furai dibolla, iín duwar de Mogor gór. E kalla ókkol híin loiyore, híin military loiyore, itar hotá hoil di. Te aró uggwá ful bule, fulor maze zin zimmadar ókkol accíl. E military ókkol. Te hítara rudda itar uore taingor dase zimmadar zaiyore, fulor maze, iba yo ful iba maze bom fit gori dibe, ma dibe lage. Te híin dase bekkún military goraiye di. Haddi goraiye, ei kalla ókkol hoó de military loi de, kissú zagame loi de, itar haddi goraiye di. Ite agir te ere hoó de hondilla, hoó de, iín hoó de gorónor moksod óiye de, military hoó de iín gorónor moksod óiye de, hoó de, mani, Mog adde giyar kalla ókkolor dormiyanor maze fosad ore borai dibolla. Hotá buzón né? Military iín gorónor motolob óiye de, Mog adde ei Rohingya, endilla mani, itarar dormiyanor maze aró fosad ókkol boraibólla, military ókkole iín zani buniyore, endilla erada loiyore ham iín goraiye de. Hotá buzón né mor bái? Ite aró bout lamba hoi, añí bete bete gori hoi de, bái, endilla buzón né? Tóile emotto buzó, iín ehónor video clip no. Iín yar agor, itara iín dase military ókkole Arkanottu zettót maze dagh ói foré itarattu, Mog adde Rohingyare dase aró cúndor gori hoijja bazai di, tara tara aró fosad tomar kalla ite hoór wa. Kalla ókkol híin diyore añára gór iín furai diya baiye di. Hotá buzón né? Ho házar furai diye, direct adot uddá hoór. Mor bái, yián zara Burmese buzó, cúndor gori hotá fúno. Arkanor maze dase Mog adde Rohingyar dormiyanor maze aró cúndor gori military hoijja bazai diyore zargoi de. Tarare military loi de Rohingyar fuaindore, Rohingyar hotá gule Rohingyar nam de no loibo. Muslim hoi de, Aung San Suu Kyi hoi de nam yián to no lor tara. Muslim, Muslim uddá no hoór. Kalla, kalla kanau ne hodún hoiye de, kalla házon. Itar muañti kalla házon loi robe ite ham iín goijje de. Hotá buzón né mor bái? Toi Rohingya ókkol zara military re fuain biccó, ar Mog bagire fuain biccó, yar age yó hoilam de asé, iín tara iín lor, Rohingyar fuaindore de asé, añárare ador goriyore itara military lodde no, Mog bagi yó, military yó. Iín sara sirif muntu estemal gori bela lodde añárare. Zendilla guri, átiyar estemal gore, guli estemal gore, endilla estemal goredde. Añárar Rohingya koumore honikka hono kissú dibo de no. Military yó no dibo, e Moge yó no dibo. Buijjó né? Itara thaimor uore, woktor uore Rohingyare muntu estemal goredde. Ei soya. Ite hoódde hotá iín loi. E Rohingya hoggúa asé de iín ó Mog bagi mari félaibo. Buijjó, maze no rake mari félaiye. Hotá buzón né? Te iín añára Rohingya koumottú beci buzón zoruri báiyain, buijjó né? Allah hefazot gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Mor báiyain, video clip yiánor mutallek onorar buzón maze ki aiyér ekkán Rohingya koumore hoiyé mor báiyain. Mor buzón maze ziyán aiyér mui onorare hoi fúnam mor, yián ki zano né? Video clip iín honó age no, ager yar age military bútore húmai accíl de yá honó endilla video clip ítara no goré. Ehóno yar bútore dehá no za. Tóile eçé hotá hoódde manúic military hás findíleyó, military dress findíleyó, ítare mottún Mogor fuat dile lager. Hotá e battara e ítattú Borma alu, mani eddur pipi data gorí hoói no zaner íte. Zará Borma hotá pipi data gorí hoói zano, onora dóri faribá ítar hotá. Íte Borma no, hás Borma no. Tóile ítara noiya gorí video clip yián Rohingyar fuaindóre military hás findai di, te nizeyó military hás findi, hotá iín hoónor mani ekkán beci gerí ekkán motolob asé, eçé ki, yián ki zano né? Bútidongor hári maiyé ettór maze Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore zulum goijjé, gór bari furai di felaiyé, tarár dhon sompoti lutfat gorí felaiyé, beci maiyafuaindóre zate rep goijjé, hás gorí Bútidongor Athábai, Naikkandong de Temichong de elakar maze Rohingya public ore zase tará kotol goijjé, kotol am goijjé, iín ICC foijjonto foóñiccé. Tarár report iín. Onora deikkó, Fortify Rights ottú yó ítarar uore pressure foijjé, IIMM or torfóttu yó ítarar uore pressure foijjé. Mog bagi ókkole insaniyotor hélaf zulum gorer, war crime gorer, ítarare cek gora zaibo. Zetór maze pressure ókkol foijjé, tóile ítara military hás findai di, fisóttu Rohingyar fuain de hoódde, iín Rohingyar fuain na. Tóile ítarare military dress gai diya kiyólla, ehón military dress taráttu honó hom nái. Híte nize yó Mogor fua, híte military dress findíyore ó hotá hán sobut gorí der, Bútidongor mutallek zetór maze ítarar uore pressure ókkol foijjé, Mog bagir uore, tóile ítarattu ya document sobut toiyar gora forer. Ki, keén document sobut hoilé, Rohingya ókkolore military ókkole ham loil de, añára ham loilam de, íte ki hoó sówa. Military ókkole Rohingya kalla ókkolore, kalla kanau, iín añára ham loilam, ítara loiyóre íte foila cúrur maze ítara eçé hátu dehár hoóde yián, e Bútidongor hoto nombor iyá ókkol yián furai di. Baade uán furai di, Hindu fara ókkol furai di bolla, biham óiye order di, thaim óiye. Tóile añára hé mozin hoóde, edin furai di de Mogor gór. 5000 ne hodún hoiyé fán laite adot. Hoóde iín furai di de, e añára kalla ókkolore loiyóre. Yar baade ful báñgi felaiyé. Iín hoóde añára military ókkole goijjé de. E kalla ókkolore loiyóre. Te etodin baade aijja Arkanottú Borma ókkol dai baade kalla hotá yián hoór. Hosúr gán har uore zafán. Ó Rohingyar uore tuli dibálla saádde. Rohingya uddá no hoór, kalla hoór. Muslim uddá no hoór. Rohingyar hotá gule Muslim, dure. Musolman uddá no hoór. Muslim loimi uddá no hoór. Kalla hoódde, kalla kanau. Háñt hoóde bañal, kalla. Ítara loiyóre añára hami goijjí de hoór. Tóile mor báiyain, yián military Arkanottú zai, dai zaigói baade kalla video clip ítara de asé yián military dress findíyore, yamsong gorí, military yamsong gorí, e Mogor fua zoruri te Mogor fua. Fisóttu dehó de asé Mog bagi goille de, Mog bagire beci de Rohingya ókkole, Rohingya dhahait ókkole, e Rohingyar fuain híin óibo ítara. Tarare military hás findai di, dress findai di, te nize yó military dress findíyore, Bútidongor maze Mogor gór Rohingya ókkole furai diyé de yián sobut goráibolla duniyar muúntu video clip yián goijjé fán lager. Onora buzá muúntu hondilla hoói no fari, muúntu héndilla lager. Ar noóile etodin baade hotá iín kiyólla uçí aiyér. Iín de yar age no fúni héndilla hotá. Buzón né? Iín bout dhoilla bodhoilla propaganda ókkol ítara Moge goríbo. Yar age yó onora deikká mediyattú asé, hodhoilla misá hásá ókkol, hotá ókkol hoór. Tará military dóri zogorá diyé, hoóde military hás findíyore hoóde iín ítara goijjé de. Háleke Kainsu gai ekrar goijjé yián. Kainsu gar boyan maze aiyé fúnni. Zeçé military zogorá diyé, zaga yián maze bóle, Mogor maiyafuaindóre military rape goijjé. Mogor hodún Mog mari felaiyé. Hoóde yián guccá táine bari hoóde ítara, Mog híine hoóde military híinore zogorá diyé de. Kainsu gar mukóttu endilla fúna giyé. Lekin aró mediar torfóttu hoóde hondilla, ziín zogorá diyé Borma, híin hoóde, Mog no, Mogor dress, Mog bagi ókkolor dress findíyore hoóde híin bagi ítara goijjé de. Sai hondilla hondilla hotá, hoto dhoilla misá hotá ókkol hoór. Toi yá yó, tará military dress findá di, Rohingyar fuaindóre te nize yó military dress findí, Bútidongor mutallek, Bútidongor maze Mogor gór furai diyé. Iín Rohingya di furai diya bái de yián, Rohingya furai diyé de yián, duniyar muúntu aiyóre, te yián ekkán document sobut dehá de, tarár uore pressure foijjé de tolla. Muúntu yián lager, baki Allaye hefazot gorouk, aró oinno oinno báindor buzá maze hondilla aiccé yián ekkán hoiyé aiccó, taki ekkán itminan fán. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.